No tervitus taas, et jätkame siit bussitoimingutega. Et viimane video jäi pooleli selle koha pealt, kus ma pidin minema siis ikkagi ehituspoodi ja ostma pahtlit. Et valisin tavalise sadaliini viimistluspahtli. Ta eelis võiks olla ju see, et ta on ikkagi kergpahtel ja teda peaks olema lihtne nagu lihvida. Jah, me ei tee siin nii suuri pahteldustöid ka, et see oleks keeruline. Et täna on õues jube tuuline. Et kõigutab seda bussi. Loodan, et see väga videosse ei jää, et hakkas järsku lund tuiskama, mis annab meile siis natukene jällegist aega juurde, et meil ei ole veel põlevkiire sellega kuhugile trippima minna. Aga selge, ei hakka pikka lava tegema. Hakkan paateldama väiksed siis neid täkkeid. Kuni pahtel kuivab, siis mõtlesin, et võtan ühe karbi ette. Teeme ta lahti, vaatame, mis vahepeal Hiina maalt on tulnud, et saab vahepeal muude asjadega siis tegeleda. Ja siin sees on siin sees on siis selline Hiina raadio. Kas ta on hea, on ta halb, ma ei oska veel kommenteerida, aga kindlasti ma jagan teiega, et ta on siukse ekraaniga ja ta on Android versioon siis. Et sai ta võetud kõigepealt selle eesmärgiga, et saaks bussile panna tagurduskaamera, mis on tänaseks tellitud, aga pole veel kohale jõudnud. Ja teine asi on see, et siis saab panna siin kas Waze'i käima, saab panna Park4Night äppi käima, kui kuskil välismaal sõidad ja otsid mingi karavanparke taga. Teisalt saad siit otse YouTube'i kuulata ja vahest, kui oledki kuskil sõidus ja tahad vaadata sõidu ajal näiteks WRC rallit, kuidas Ott Tänakul läheb, siis väga hea lihtne variant on, tõmban siia sisse Telia äppi, lähen enda kontoga sisse ja mul on seda võimalik vaadata. Et võtsin siukse versiooni, mis käib siis manuaalselt, et ei ole elektrilise mootoriga. Sest et nii palju, kui ma tagasisidesi lugesin Hiina nendest ekraanmaakidest, mis on nagu elektrimootoritega, siis väga paljud hakkasid kurtma päris kiiresti selle üle, et see elektrimootorid, need hammasrattad hakkavad siis üle käima ja ekraani ei avane. Et kaasas on taga veel niisugune kotitäis asju. On tal pult, ühendamiskaabel siis erinevate sisendite ja väljavõtetega, väikene wifi antenn, et tal oleks internet küljes ja siis on tavaline GPS-i antenn. No ja muidugi on siis need maki kahvlid nii-öelda, millega saab makki siis ära võtta ja kasutusjuhend. Aga ega midagi, ma lähen vaatan vajalikud vahendid välja ja siis hakkab juba vana makki välja kiskuma ja
proovime ära, mis imeloom see Hiina siis siukene raadio on. Et kas ta toimib, kas ta on enam-vähem okei kiirusega. Et see konkreetne peaks olema siis 2 gigabaiti nii-öelda RAM-i ja 16 giga oli äkki siis nii-öelda seda enda mälu tal sees. Et nii palju kui ma vaatasin jälle YouTube'ist erinevaid videoid, siis tundus, et ta on üpris rahuldava kiirusega, et ei pea päris närvi vast minema, kui tahab mingisugust äppi seal avada. Aga selge, otsin tööriistad välja ja hakkame siis seda makki vahetama, et kuni see pahtel meil kuivab siin. Kisud nagu seal soolikaid välja, et millegipärast on siin väga palju erinevaid ühenduskohti, mis lähevad ei tea kuhu. Et ma nüüd hakkan siin väikene pusima, et mis asi on mis ja kuhu tuleb vool ja mis on siin kõlarid ja miks siin üldse nii palju neid juhtmeid ja ühenduskohti on, et noh, siin on spetsialistid üle käinud. No nii, sain selle raadio nüüd siia sisse, aga ma ütleks, et tegemist on ikka tõsise Hiina selles suhtes jamaga, et ta on ikka väga aeglane. Ei tea, kas tegemist on nüüd sellega, et on maja wifi otsas ja et see ei levi nüüd siia, aga väga hästi. Aga noh, tõsiselt, kui vaatasid nagu teiste inimeste YouTube'i videoid, siis see asi oli nagu mõistlikkuse kiirusega. Praegu reaalselt selleks, et YouTube'i sisse saada, mul oli vaja teha YouTube'i jaoks siis nii-öelda update. Ja ta tegi seda update'i, ma arvan, mitte vähem kui 15 minutit, et absurd. Aga ma näitan, pilt on tal siukene, praegu kõik tuled viletal vilguvad, aga ühest videost nägin, et selle vilkumise saab ära kaotada siis. Aga kui ma võtangi siit näiteks YouTube'i lahtina, siis näete ise selle kiirust, et ma pole veel veisi asju alla laadinud ja katsetanud, aga ma miskipärast arvan, et need on täpselt samasugused, et ta mõtleb ja mõtleb. Võib-olla kui jah, ühe korra need kõik need settingud asjad ära teha ja panna bussi enda wifi tööle, et võib-olla see asi natukene paraneb. Aga kui ta nii nagu praegu on, no siis ütleks ausalt, et see ei kannata väga kriitikat, noh. Nüüd lõpuks võttis pildi ette. Et ma ei tea, jah. Mu jaoks on väikene nagu hämming see, et kui kõik asjad on nii aeglased, et selle asjaga nagu niimoodi küll opereerida ei kannata. Võtame siit mingisuguse enda video, et siis ei tule copyrighti. Meil nüüd on möödunud juba 2 minutit umbes ja endiselt ei ole veel video käima hakanud, et ma ei saa jah aru sellest asjast, et kas siis tõesti hiinlased ei ole suutnud sellistele raadiotele või makkidele siis teha normaalset op-süsteemi siis.
suure ekraani peal jookseb kokku ka. Et no kui käima saab, siis iseenesest pilt toimib ja töötab, et aga kõige kiirem variant ta ei ole. Aga vaatan, eks väike peab sellega võib-olla harjuma ja toimetama, et võib-olla saab mingid seadeid veel muuta, et seda asja kiiremaks saada, aga noh, nii ta on. Ega 66 euro eest väga palju rohkemat loota ka ei olnud, aga kas seda nagu on hea kasutada, noh, eks seda näitab aeg. Aga selge, selle osa ma siis selle teema ma tõmban lukku, et praegu ta jääb, et ta küll jäi mulle kergelt siin logisema, sest et see raadio enda raam, mis siis kinnitub armatuuri külge või sinna sahtlisse, siis selle nagad ei ole ka kõige paremad või vähemalt sellele bussile hästi ei sobi, et need nagad väänad küll sinna alla, mis peaks jääma sinna armatuuri taha kinni hoidma, aga sellel bussil ta ei jää hoidma nii hästi, et ilmselt hakkab kolisema, aga ma arvan, ma liimin selle raami mingisuguse liimiga kinni siia armatuuri külge. Aga ma arvan, ma tegelen sellega siis, kui üks hetk jõuavad kohale need tagurduskaamerad. Et kui nende paigalduseks läheb, siis tegeleb ka sellega. Aga selge, selle asja siis sain purki ja eks nüüd tuleb edasi tegeleda lihvimise asjaga, kui on pahtel kuivanud ja siis saab hakata värvima. Et tegeleme siis praegu nende asjadega. Vahepeal on siis kätte jõudnud juba tegelikult järgmise päeva õhtu, kui ma viimati siin toimetasin ja neid augukohti pateldasin, et lihvisin tegelikult need juba eelmisel õhtul ära. Ei hakanud seda filmima, sest et ma arvan, see ei ole väga põnev. Ja mõtlesin täna, et hakkan siis neid seinapaneele ja lage lihvima, et karestada natukene värvimise jaoks. Aga siis tuli mul meelde, et siin on need pimendavad rulookaardinad nii narivooditel kui siin laua koha peal. Et ma pean need enne märki iskuma, sest et kui need on küljes, siis neid ei saa, seda seina ei saa korralikult värvida ja see on mõttetult palju katmist ka. Et kisun need rulood küljest ära ja siis hakkan karestama, et saaks lõpuks värvimistöödega pihta hakata. Nii, nagu näha, siis need rulookaardinad sain ülevalt ja alt kätte. Iseenesest on väga lihtsalt 6 kruviga nad kinni pandud seina külge. Tulevad suht kergelt ära. Aga nüüd ma hakkan seda suurt ära võtma siit. Ja lisaks sellele ma võtan ära selle kaardina siini, et saaks sealt alt ka ilusti siis värvida. Ja teoreetiliselt ilmselt ma pean lahti võtma ka kõik need valgustid, mis ma juba siia panin ja selle LED-riba siit ära kiskuma, et saaks paremini värvida. Aga nii on jah, et ma ei tea, kes pärast selle pusle kokku paneb. Pean hakkama ise tagant järgi enda videoid vaatama, kuidas mingid asjad kuu kohta, kuidas kokku käisid. Et panen siia kuhugile nurka korraks timelapsi ka jooksma, et siis on võib-olla teil ka natukene näha, mida ma siis toimetan, muidu on ainult lobisemine.
nagu siis toimub siis täna oli, sain need viimased rulood ka siit ilusti eest ära koos selle kaardina, aga ma seda LED-riba veel ei hakka sealt alla tõmbama akna äärest ja köögi tasapinna pealt, et ma arvan, selle tõmbab viimasel hetkel siis, kui värvimisega sinnamaani jõuab, et siis on natukene rohkem valgust, et kui selle riba ka siit ära kisuks, siis oleks siin täitsa pime. Et võtsin ära sealt tagant tuulutusventilatsiooni selle ilukatte ka. Ja nüüd on tegelikult sisuliselt jäänud siit see katuseluugi ümbrus ära võtta ja seal nurga taga on siis veel see külje peal pimendav kaardin, et selle võtan ka ära, aga ma võtan selle ära siis, kui ma saan siit selle enamus staffi, mis siin on, kõik uksed, asjad, et kui ma saan need tuppa ära viia, et siin on natukene rohkem ruumi. Ja teoreetiliselt ilmselt pean selle teleka ka ära võtma sealt mingisugune hetk, aga ma praegu sellega ei tegele. Et ma arvan, ma hakkan lihvima. Ma võin kõigepealt siit asjad tuppa ära jalust ja siis hakkan lihvima. Ja ma arvan, et siis kui on enam-vähem juba lihvitud, et siis võiks hakata kinni katma igasuguseid uksetihendeid ja aknatihendeid ja asju, mis nagu värvi kokku ei tohiks saada, igast valgustid ja et no valgustid, ma arvan, ma lasen ka kõik viimasele hetkel laest lahti alles ja sõite küljest, et lihtsalt oleks praegu pimedal ajal rohkem valgust siin autos. Aga selge, mina hakkan siis asju tuppa ära tassima ja ma arvan, panen mingi timelapsi siis, kui ma kuskilt otsast midagi lihvin äkki. Näitan natukene seda lihvimisasja ka, et lihvin 240 liivapaberiga ja õrnalt, et ma ei hakka siin mingi meeletut vaeva nägema sellega, et kergelt lihtsalt karedaks ära, et värv nakkuks paremini kinni ja nii lihtsalt ongi. Aga selge, ma toimetan. No nii, nagu nägite, siis alustasin lihvimisega. Ja kuna see lihvimine on üpris nüritöö ja ma arvan, mul ei ole mõtet sellest mingi pikka timelapsi teha, sest et mis ikka vaatad sellest, kuidas üks mehikene hõõrub mingisuguse klotsiga seina ja lagesi, et pigem ma ei hakka sellest rohkem videot tegema, et lihvin vaikselt edasi, aga näitan. Võtsin vahepeal ära siis laes selle luugikatte ja sellelt aknalt võtsin ka rulood ära. Selle luugi katte tagant on kõik ilus, seal ühtegi veekahjustust ei ole, mis on väga positiivne. Ja viisin kõik need asjad tuppa ära, tegin vahepeal selles korda, et midagi jalus ei oleks. Ja siis vaatan äkki mõni õhtu, kui siin on lihvitud, siis hakkan neid asju hoopis pesema. Tahaks need tegelikult rulood kõik lahti võtta, sest et köögiruloo oli ikka äärmiselt rasvane. Ja ega need teisedki on üpris mustad, et kui me siit juba mingi aeg võtsime need võrgud, mis siin ees on, et alla naristi kukuks ja naine need puhtaks pesi, siis sealt tuli ikka väga must vesi välja, et proovime need rulood ka lahti võtta ja ilusti ära pesta, et siis on seal ka nagu okei juba, et ei hakka mingi tolmurull öösel ninna ronima. Aga selge, ma arvan, et siit ma tõmban ka selle video kokku, sest et muidu tuleb väga pikaks. Ma loodan, et ma nüüd siin paar õhtukest lihvin ja siis on juba piisavalt ette valmistatud, et saab hakata mingisuguseid tihendaid asju kinni katma ja juba värvima. Kas järgmine video tuleb juba sellest, kus ma katan siin ja värvin või siis teen äkki ka vahepeal mingisuguse klipi sellest, kuidas need ruloos lahti võtta ja mis mustus sealt välja võib tulla, et võib-olla näitan ka seda osa. Aga selge, ma arvan, et 2-3 päeva on nüüd kindlasti vaikus, kuna ma lihvin. Ja ennem nagu nii värvima ei hakata ja kui värvima hakkab, siis tõenäoliselt siin läheb värvimisega ka 3-4 õhtut kindlasti aega, kui mitte rohkem. Aga teile ikka ütlen, et pange like, kui teile see video meeldis.
ja vajutage subscribe, kui tahate ka järgnevaid videoid näha, kuidas meil siin matkaautos läheb. mis seal ikka, olge muhedad ja näeme juba siis järgmiste tegemistega. Tšau!